経済成長を続けるインドネシア。東南アジア諸国連合 ASEAN の中でも人口、国土、経済のそれぞれでおよそ4割を占める巨大国家です。そのインドネシアと日本の国交は2018年に60周年を迎えました。その間に日本は数多くの技術協力プロジェクト、円借款、無償資金協力によりインドネシア各地の発展に向けて協力をしてきました。その規模は累計でおよそ390億ドル。日本はインドネシア最大の支援国。インドネシアは日本にとって最大の ODA 受け取り国です。そして今、インドネシアと日本は太い絆で結ばれています。絆はどのように生まれてきたのか。歴史、パートナーシップ、新規性の3つのキーワードで見ていきます。独立以来、時代とともに発展し続けてきたインドネシア。日本はその時代ごとのニーズに合わせて数多くの協力を展開してきました。Pada awal pembangunan kita, manakala Indonesia tidak memiliki apa-apa, maka kita sangat sekali tergantung kepada ODA Jepang. Saya tidak berlebihan kalau saya mengatakan bahwa ODA Jepang berperan sangat besar terhadap kondisi ekonomi Indonesia sekarang. 特に1997年以降の経済危機と、それに続くインドネシアの民主化、地方分権化への協力も日本の大きな事業でした。その中の一つがインドネシア初の世論調査機関設立への協力です。政策を打つには政策そのものについてどのくらいその国民的な支持があるのか、やっぱりそういう調査機関作る必要があるんだけども、世論調査機関の支援っていうのはおそらくインドネシアの政治史に残るような、歴史に残るようなことだったと思います。そしてもう一つの民主化支援が国軍から分離した警察への協力です。交番制度を導入し、市民警察としての警察の意識改革を行ってきました。こうした協力の中、現在インドネシアは安定した民主主義国家として国際社会から高い評価を得ているのです。日本とインドネシアは両国共通の課題に対応するための良きパートナーとなっています。そのうちの一つが防災への協力です。2004年のスマトラ沖大地震津波では、緊急支援から復興、さらに次に備えた防災教育までを支援してきました。Bantuan Jepang di Aceh luar biasa banyaknya. Saya sangat berterima kasih sama penduduk Jepang, pemerintah Jepang, boleh saya sebut JICA di Indonesia, karena mereka membantu kita. Dan bantuan-bantuannya adalah bantuan yang sangat relevan. パートナーシップは両国の技術者たちが現場で共に働き築き上げてきました。例えばブランタス川の開発事業です。50年以上にわたって550億円以上の円借款を通じ、洪水被害の軽減のための排水トンネル、ダムや発電所を建設し、灌漑用水、浄水、工業用水も提供する総合的な流域開発を実現しました。adalah kerjasama Jepang Indonesia dalam rangka hard infrastructure, ya, civil works. Di belakang itu ada juga pengembangan atau pembangunan sumber daya manusianya. Training yang diberikan kepada para petugas Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat ini dididik di Jepang. こうしてハード支援に加え、技術移転を受けたインドネシア人技術者たちは、その後も建設会社として国の発展を支えてきました。Saya sangat mendorong beasiswa dan juga investasi Jepang ke Indonesia. Yang paling penting adalah bagaimana pembangunan sumber daya manusia
Indonesia melalui investasi-investasi Jepang, bantuan-bantuan Jepang bagi rakyat Indonesia. 日本はインドネシアにとって新規性の高い協力を行ってきました。地下鉄はその一例です。インドネシアにとって初めての地下鉄となる MRT 南北線建設の円借款事業では、日本の高度な技術であるシールド工法が用いられました。 Teknologi yang kami gunakan dalam pembangunan MRT Jakarta itu sebagian besar datang dari Jepang. Jadi tunnel boring mesin maupun railing kereta, track walk, dan kereta sendiri itu dibuat di Jepang. Khususnya dalam pembangunan teknologi tinggi yang belum dimiliki oleh Indonesia, ya, kita bisa mengakselerasinya karena ada dukungan pengetahuan dan transfer teknologi yang datang dari Jepang. 砂防技術センターの設置や技術支援も新規性の高い協力です。今では砂防という日本語がインドネシアに浸透しつつあり、火山土砂災害対策に貢献してきました。そして保険や医療などの暮らしに密着した分野でも新規性の高い協力を行ってきました。 JICA が導入に協力した日本の母子健康手帳は全国で 80% 以上の妊産婦に普及しています。 Manfaatnya sangat banyak sekali, karena buku KIA bisa membantu komunikasi satu antar petugas, yang kedua juga bisa mengetahui bagaimana cara memantau kesehatan ibu hamil selama kehamilannya. Ya, buat membantu itu orang ibu hamil yang buat itu yang membantu kesehatan. Memantau kesehatan saya. Dari kesehatan ibu, kesehatan anak. MRT のようなハード面でのインフラ整備や母子保健サービス改善のようなシステム強化の支援など、今までにない日本の高度な技術や知見がインドネシアのニーズに合った形で貢献しています。60年という時を経て太い絆を結んできた日本とインドネシア。今や中所得国となったインドネシアがアジア地域や国際社会の課題に対応していくための協力も行っています。 Saya punya harapan, semoga saja hubungan kerjasama, ya, saling menguntungkan, tapi juga kedua masyarakat Jepang maupun Indonesia juga makin saling memahami, ya, budaya masing-masing, ya. Semoga sukses hubungan ini yang telah berjalan sangat baik. Jadi dalam hal ini adalah suatu hubungan manusia dengan manusia, bisnis dengan bisnis, dan tentu saja negara dengan negara yang makin baik, yang saling menghormati, saling mendukung, sehingga dunia ini akan berisi negara-negara yang punya komitmen untuk menghilangkan kemiskinan, menciptakan kemakmuran bersama secara berkeadilan. Kami di Indonesia sangat paham akan begitu besarnya peranan Jepang dalam membantu Indonesia, ya, tidak hanya dari sisi diplomasi atau politik, tapi lebih kepada di bidang ekonomi dan keuangan. Tidak hanya berkonsentrasi di Pulau Jawa, tapi juga banyak yang tersebar di luar Pulau Jawa, dan itulah yang memang sangat kami harapkan, bagaimana kita bisa mempercepat pembangunan di luar Jawa, agar kesejahteraan masyarakat secara umum juga bisa menjadi lebih baik, dan ketimpangan pendapatan bisa berkurang. 日本とインドネシアはこれからもずっと続く強い友情の関係だということだと思います。共に働いて、共に繁栄すると、共に豊かになると、これがおそらくこれから未来に向けてもずっと続くような共通のメッセージになるんじゃないかと思います。日本とインドネシア、これからも良きパートナーとして新しい道を切り開いていきます。